Ndabasuhuje aho muri hatandukanye, mbifurije amahoro y'Imana. Uyu munsi ni inkuru y'akababaro, ni inkuru y'incamugongo, aho umuhanzi w'indirimbo z'Imana, umuramyi wari ukunzwe cyane, Gisele Precious yatabarutse. Iyi nkuru rero y'akababaro yamenyekanye ku mugoroba w'ejo, kuko nk'uko byatangajwe n'abo mu muryango we, ntabwo yari arwaye, ahubwo yaguye mu bwogero muri dushe, ahita ajyanwa mu bitaro bya Gisenyi i Rubavu, ari naho yaguye. Yari amaze igihe gito akoze ubukwe, kuko tariki ya 18 Ukuboza mu mwaka wa 2021 nibwo yari yasezeranye imbere y'Imana. Yitabye Imana asize umwana w'umuhungu w'ibyumweru 3, kuko yari yibarutse ku itariki 28 Kanama muri uyu mwaka. Gisele Precious atabarutse ku myaka mike rwose, kuko yari afite imyaka 27 gusa. Yari umuhanga mu gucuranga gitari ndetse no kuririmba anicurangira. Yamenyekanye mu ndirimbo zitandukanye, harimo na Shukuru, Shimwa, Niwe, Imbaraga, ndetse n'indirimbo ku musaraba, akaba ari nayo yaherukaga gushyira hanze. Twihanganishije umuryango we muri ibi bihe bigoye, muri ibi bihe bitaboroheye na gatoya. Mukomere, ndetse n'abakunzi be muri rusange, nakomeze kuruhukira mu mahoro.